Amasapen a namin jep thei dia? Kamin chu Thang ahi. Chi hi, iti kum a nana sap pan a, tan ti dang ni ga sei thei dia? Keiho hi, noi dang a pat a hung sem tou kahi, hung sem main road hung lhung phat na hi, lai main road hi kan pen. Noi dang a pat a nahung chen tou ahile, chi hi masanga chu koi gam hi a, ahilouleh, nang gam sasa nachen ham, ahilouleh, government in protected forest ati, government gam a nachen ham, ni ga sei. Kei hin, lekha jong hoitah in kanei in, government gam hilou, keima gam mong mong a, kapu khang, kapa khang a khang lui a pat a, hilai jong hi khului ana hin, kakhului ana hin, tua hi lampi, lampi na hin, so. Tile lekha ho chu, ati a, jouse nanei thei ahile, tia government in asei ho hi, adihlou ham, ahile, adihlou ahi ahile, ichan gei a pan nana lam ti sei. Government in tua bol nau hi, show cause notice pi. Pi nau chu, amasa chun keima chu kiti ni reply kabol hi, ani veina chu reply kabol le. Hichea chu, reply kabolna chu na lekha hi abon a, achi lou ahitai, athi ahitai. 1971 ti ho jong hi athi ahitai, ti pi u. Hichea chu, ipi ham, eviction kabol diu, hiche kabol diu, nen kasuse diu, hichea chu kati. Ajo diu, jo diu. Ipi ham, nang chu nabol tau, nang bol tau, hiche chu nabol thei lou diu a, abon a kei gam e, abon a kei in e, kan ko te e, kati a le. Hichea chu, som le, hai lo, khat le, position in bol ni, masa het man lou ben, chu, tarik, jan tarik chu, in jing, hiti chun, jingkah a pat in, jit jo hei a i um to, in ta chu, i bol ni. Hepu, chi lamkai ahilouleh, eimite jong hi lamkai tampi inei uvin. KIM aumin, KIC aumin, KSO aumin, ahilouleh, KNO jong inei uvin, EPF jong inei uvin, thingnoi langa jong lamkai nasatah inei uvin. Amaho koma hi, ithompi na ding in kum ta, chomcha nei sei diam? Amaho koma hi, hilai a chen ding jong, chen lut ding jong hi, amaho KIC Churachandpur in nachen lut ding u ahi, nahuh ding u ahi, ati a chen lut kahin. KIC ho hin, ihung pi jing uvin, ihung ve jing uvin, hijongle, hiche tu phat, hitabang accident ding phat hin, amahon jong imacha, ikithopi tapon, ahilouleh, sei le sa jong inei tapon, ahinla, hiche a, amahon jong in dang, ichan gei ham khat jong, ahinla, ajong ti, tuin, KIC hon jong, o mo hi me pa keiho kamu ve na, lunglen lou ding, nagichat lou ding. Nachenna chu, accident danga nachen ding, hita chu, khia nachen ding keihon jong. Ithopi na thei chana, pan na thei chana, pan diu ahi ti. Hichea chu, kan ngai sa. KIC hon nachen lut sah u, ahivanga KIC hon in jouse kiphet namu u, tunia in jouse kiphet nunga KIC hon nahung lhamon kit u, chuchu natahsan ngel ngel hinam, naga sei thei diam? Katahsan e, ama, katahsan pa, KIC General Secretary pa jong hi, kachapa tabang bang ahi, kangaito in ama jong, thudih sei mi ahi. Ipi hijongle ama in jong, Phat chesa chu phat chesa hitan, tua hi khosung hi, chi gam hi, nanga dan a nagel nalai am, ahilouleh government a dan a nagel tam, ti jong chomcha nang sei thei diam? Amaho in forest protected gam ahi ti vang in, chulai hi alekha jong kanei in, amun amol jong kaneo ka masang lai a pat a, akhang akhang a lou a kanlou, hilai jong hi kakhului u ahi. Akhuti ahile, tua hi, Hiche hi in kiphet hao ho hi na kinungsah sah dem ahilouleh akichou dinga um u tam ti jong nin seipeh thei diam? Ka hi, ka chenpi ho, ka khosung ho, ka kho mipi ho jong hi, ken ka ti ma ti nga sa ka om a ka, hitabang, hitabang hi, i to tauve. Keinin mo kei vangset hijongle. Tua chu eiho, i kilin uva eiho, hiva i chen da uva ahile, thil se boi ding ahi jin. Koimacha lungletna i bol lou ding ahi. Ei thi jongle ei thi khom ding ahi, thi nam jongle kei thi masa na ne ti ka, ka khum ni ti hoi ka hoi. Ka khuti le, achaina a decision na lah dan chu cheng dan kit nalai ding a nom thou thou na. Kei chu, dan hin jong forest officer ho, police officer ho, force ho, nang gam a, nang gam a seng, gam a hi a. Hiche lai, lekha jong ka nei in, athuthim jong ka hen, akhang a, khang ijat ham, khang sot ta, hilai gam a hi ka pute in ana neisa, ka nei son ahi. Hiche pa chu hilai na gam a hi cheng thei tu. Na bol, na bol ta, ana ti. Tua jong hi, amaho in, hiti bol han tu nang, a le ni tu. Ka gam chu ka gam hin, ka chenna chu ka chenna hin. Iti jong lang, thina dinga, thilenna dinga, kan jepna hin, hiche hi, ka pu ka pa, thahatna gam ahilou le, gam sa hin, hiche hi. Iti jong le, hiche lai hi, thilen hung te, ka ti, ka community ho jong ka ti. Thilen sa nai, thilen hung te, ka ti le, lai pang dinga. In jong hi, KIC hon, hepa, in chon na se hi ka hin, MLA pa ko to hin ho ti vin tin, hoti pon hin cho in tin, hoti pon hin cho khat na seng vin lang, ipi ham, ta legal thu hi, a khat hin suphal vin tin, chuta le, in sa pan nau te, in sa ding keiho kin ahi, iti pi va sia hi lungmong a um ka he. Akhuti le na hepu, aban na doh be kit leng tua ka doh nom chu, hitabang tosetna to nunga hi, eimi langa lamkai ho koi koi tabang in kithopina na nei am, koi koi tabang in na lhamon am ti, amin cheh a na ga phah thei diam? Amasapen a chu Khengjang haosapa in, sanga hin tin, aban in, U Khaipao veng in 1000 in tin. Achule ise ho in, insung a ka meeting uvin 5000 ngai pi uvin. Chule mithai jong ahom, mi chapang ho, ka chapang ho dingin, hichan chu i kithopi uvin. Chule tuin, Kuki Inpi Manipur team ho in lungmonna thu isei ti hi ka ngai lai ta ahi. Hepu, tu hin thu khat na ga doh be kit leng. Nilhah khat jong chun soi akai e ti na. Nang hin chulai a chu ipi soi na ga kai ham, hena sa na kai ham, na het lou a na kai ham ti chomcha na ga sei thei diam? Amaho in hiche show cause notice hi nangin, nang na sen ta ding jeh in hiche vai soi na kai ding ahi ti. O, khojin loi a chu mu jong mu lou a kai. Amaho in hiche jong ti lou, show cause notice kong pe jeh a hiche vai soi na kai ding. Hiche lekha chu mu thei ahi dem, ahilou le nang koma a copy um am, iti am ti jong na sei thei dem? Kei koma copy um e. Lamka langa um. Na kaisah chu koi ham nan? Va, forest pa. Zozang te forest officer. Ama toh, ti zo a pa na ni ama toh na kimuto kha. Ka kimuto kha ne, jan hi eviction abol lai ta jong chu, ni so, in ni le le ni pe uvin, in ni ni pe uva le keihon jong hiche in ni chu bol uvin tin, hiche lim la uvin tin, lim sala sala uvin tin, hiche adang sese, ka bolsah lou diu ti a, in ni chu ka kop le, cha chu aban ban a, eimi ho kati, commando ho le police officer ho tamjo din le che ho phat uva chu, ka chu iti chu bol. Khuti le hepa, hepu lai hi Henglep constituency dan ahi nalai na. Na ang uva na MLA pa hung am ahilou le, na MLA pa uvin pan ahung la am ti jong chomcha nei sei. MLA pa Ama tah in, hiva hung lhailutna, SP pa ahilou le, DFO pa akihoupi. Akihoupina chun, ipi ham, alekha chu adih poi, ati. Adih poi ti jong chu adih mona imacha umlou in ahinla. Amaho hin, nam level, nam feeling in, ipi ham, kakisei jeng le amaho, eu le bang chu nommo sa uvin tin. Hiche kachenpi ho, inkote ho hin nam feeling a abol jeh uva chu MLA pan jong ima bol thei talou, KIC jong ima sei thei talou, ahilou le Chief Assistant a um jousen jong ima sei thei talou ata. Kei jong ima sei thei talou ata. Koi na kai u he ti ta te na he pa. Na soi kai pin chu amaho in na jol u ham, force a na bol u ham, hi a na kaisah u ham ti jong chomcha na sei. Amaho in force hi bol jong le kei chun aphalou ahi leng, he leng chun kabol lou ding ahi. Amaho vang chun force in bol na. Ahivang chu kei chu na bol ding ahi ti Khongjing Khelpul in ka naopa khat jong aum in, hiche chu keini chun imacha hilou che, kagel lhon a. Show cause notice ta kabol. Asoi kai uva chu force a, in a pat a na hung puidoh ham, ahilou le nan kou. Ka in a hin nai diu no. Notice an choi uva, na in uva. Show cause notice. Nang na doh a chu ipi ipi na he ti vang. Hiche show cause notice kahung pe jeh hin, hiche ba hi soi na bol ding. Jing le eviction hung kibol ding ahi, nei seidoh ahi ti ho na sei lou. Hiche jing le eviction hung kibol ding ahi. Nang vang chu na bol ponge. Mi cheng na hiu chun nang vang na bol ponge. Mi cheng na lou ho vang ka bol ding ahi. Ati pa na chu kei na bol thei lou ding ahi chi. Hiche chu hilai jong ka sopi ka inkote ahin, ka gam ahin chi. Koima chan na bol thei lou ding ahi. Hiche na bol sang uva ni khat na DFO pa koma ka sei banga chu, itobang force, hoilang force in pu jong u chu, ni